Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bi khair. Qala muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid din wad dunya wal akhirah bid darain amin. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang memberikan nikmat iman dan nikmat Islam di dalam kehidupan kita, sehingga Allah Subhanahu wa taala memudahkan kita di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengistiqamahkan kita di dalam ubudiyah ketaatan kepadanya, diijabah hajat dan doa kita, diangkat permasalahan kita, sehat wal afiyah sekeluarga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bisanadil muttasil ila al-Imam al-Hammami az-Zadah qala fi mu'allafatihi fi suratil Yasin fi tafsirihi thumma yuqalu lahum. Kemudian beliau mengatakan di dalam kitabnya, idza danau minan nari, sehingga Allah Subhanahu wa taala menyeru orang-orang kufur atau orang-orang kafir atau orang-orang yang tidak berakal. Wa biqaulihi ta'ala hadhihi jahannamul lati kuntum tu'adun islauha al-yawma bima kuntum takfurun. Hadhihi jahannam, ini neraka jahannam, allati kuntum yang dulunya kamu, tu'aduna yang Allah Subhanahu wa taala berikan ancaman terhadap neraka jahannam tersebut, akan tetapi engkau mengingkarinya. Islauhal yawma bima kuntum takfurun, maka masuklah engkau pada hari ini, bima kuntum dengan apa yang engkau telah dustakan atau yang engkau telah kufuri dari apa yang telah Allah Subhanahu wa taala janjikan terhadap dirimu. Aidukhulu ila jahannama bisababi kufrikum fid dunya li'annakum kafartum fiha wa abadtumul asnama wal kufara yunkiruna al kufar. Kufur, masuklah engkau ke dalam neraka jahanam dengan sebab engkau mengingkari apa yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan terhadap orang-orang kufur. Allah Subhanahu wa taala masukkan ke dalam neraka, sehingga engkau kufur, engkau tidak meyakini apa yang telah Allah Subhanahu wa taala tetapkan, bahwasanya orang yang kufur kepada Allah, Allah Subhanahu wa taala akan masukkan mereka di dalam neraka jahanam dengan sebab dia kufur di dalam kehidupan dunia. Mereka kufur kepada Allah sehingga mereka wa'abadtumul asnam, mereka menyembah daripada berhala. Mereka menjadi kafir di dalam kehidupan dunia. Yunkirunal kufra wa ta'ata syaitan, dan dia mentaati daripada syaitan. Wa yaqulullah wa yaqulu wallahi rabbina ma kunna musyrikin, maka mereka tersebut berkata kepada Allah, ma kunna musyrikin, tidaklah kami sewaktu di dunia tersebut kami tidak mengingkari dan tidak menjadikan diri kami ini orang yang musyrik. Fa inda dzalika yaqulullahu ta'ala, sehingga Allah Subhanahu wa taala berfirman kepada mereka, kepada orang-orang yang kufur, al yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Al-yawma nakhtimu ala afwahim, pada hari ini kami tutup ke atas mereka mulut-mulut mereka. Wa tukallimuna, sehingga
berbicara mereka akan tangan-tangan mereka. Wa tashhadu arjuluhum, dan menjadi saksi kaki-kaki mereka, bima kanu yaksibun, dengan apa yang telah mereka lakukan di dalam kehidupan mereka. Fataqulu al-yad, maka tangan mereka berbicara, ya Rabbi bimasaha wazara asnama. Ya Allah, maka tangan tersebut akan berbicara, ya Allah, ya Rabb, dengan tangan inilah dia telah menyentuh atau mengusap daripada berhala. Wa taqulu ar-rijlu, kemudian kaki mereka berbicara, biqama ila asnami, qama ila asnami ya Rabb, dengan kaki ini dia berjalan menuju berhala. Wa yaqulu ar-ra'su, kemudian kepala mereka berbicara, ya Rabb, wahai Rabb, dia sajada li asnami, dengan kepala ini dia sujud kepada berhala. Falamma tammatil hujjatu alaihim amarallahu ta'ala az-zabaniyah an atrihuhum fi jahannam. Maka seketika sudah selesai memberikan hujah dari setiap anggota tubuhnya, maka Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan malaikat Jabaniyah untuk melemparkan orang yang kufur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini ke neraka Jahannam. Maka di dalam Al-Quran dikatakan, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, wa yawma yuhsyaru a'da'ullahi ilan nari fahum yuza'un. Pada hari di mana musuh-musuh Allah Subhanahu wa ta'ala digiring dan mereka dalam keadaan terpisah-pisah. Hatta idza ma ja'uha syahida 'alaihim sam'uhum wa absaruhum wa junuduhum bima kanu ya'malun. Sehingga sampailah seketika yang menjadi saksi pendengaran mereka, mata-mata mereka, kulit mereka, mereka menjadi saksi akan amal yang telah mereka lakukan di dalam kehidupan dunia. Ini mata akan menjadi saksi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan amalnya daripada kehidupan hambanya selama di dunia. Ini tangan akan bersaksi kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan amalnya di dunia. Semuanya akan bersaksi. Mulut, hanya saja mulut telah Allah Subhanahu wa ta'ala kunci untuk persaksiannya di dalam pernyataannya di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Siapa kiranya yang mampu dengan kesaksian-kesaksian yang disaksikan, bukan mulut yang menjadi saksi. Kalau sekarang mulut bisa ngeles, kalau sekarang mulut bisa memberikan celah untuk berbohong di dalam kesaksiannya. Tapi seketika pada hari kiamat nanti Allah Subhanahu wa ta'ala perintahkan setiap anggota badan daripada penglihatan, pendengaran, daripada kulit-kulit mereka menjadi saksi akan perbuatan seorang hamba di dalam kehidupan dunia. Ini kulit yang kita rawat akan bersaksi nanti dengan apa yang telah kita lakukan di dalam kehidupan kita. Maka Allah Subhanahu wa ta'ala firmankan di dalam Al-Quran, wa qalu li juludihim lima syahidtum alaina. Maka orang-orang yang memiliki kulit ngomong kepada kulit masing-masing, qalu antaqana Allahu antaqa kulla syai'in wa huwa khalaqakum. Maka mereka katakan kepada kulit masing-masing, wahai kulit, kenapa engkau bersaksi akan diriku di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala? Wa huwa khalaqakum awwala marratin wa ilaihi turja'un. Maka kulit mengatakan, kami bisa berbicara ini karena kehendak Allah. Allah jadikan kami bisa berbicara. Ini kulit yang kita rawat, ini pendengaran yang kita rawat, ini mata yang kita rawat. Seketika semuanya bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala tentang amal kita.
Yang mana mereka semua mengatakan kalian yang Allah subhanahu wa ta'ala ciptakan dari awal penciptaan sampai akhir daripada ajal engkau, maka kami diperintahkan oleh Allah untuk bersaksi akan amal kalian. Kemudian Allah subhanahu wa ta'ala berfirman kembali, wa ma kuntum tastatiruna ay yashhada alaikum sam'ukum wa absarukum wa la juludukum walakin dhanantum annallaha la ya'lamu katsiran mimma ta'malun. Sehingga engkau mau menutup-nutupi dari apa yang engkau mampu untuk tutupi daripada kesaksian yang dilakukan daripada mata, yang dilakukan daripada kulit, yang dilakukan daripada pendengaran, dan engkau menyangka bahwasanya Allah subhanahu wa ta'ala tidak mengetahui dan tidak melihat sesuatu yang kalian tidak ketahui. Dan akan tetapi Allah lebih tahu dan lebih banyak lagi pengetahuan yang telah Allah tahu dengan apa yang telah kalian perbuat daripada kehidupan kita. Terkadang kita melakukan dosa, kesalahan kita sendiri kadang lupa. Kita melakukan kezaliman terkadang kita sendiri kita lupa. Tapi ketahuilah Allah subhanahu wa ta'ala tidak pernah lupa akan setiap amal daripada hambanya, walaupun seorang hamba tersebut lupa dengan amalan tersebut. Kadang kita kalau kebaikan nggak pernah lupa, kita ingat-ingat terus. Tapi kalau lakukan dosa kita lupa. Dosa yang mana ya? Kesalahan yang mana ya? Saya lupa. Jangankan dosa, kadang hutang aja lupa kita dengan saudara kita. Nah, tapi kalau giliran kebaikan, masya Allah, oh dia tuh kalau bukan saya tuh nggak bakalan jadi begonan. Oh itu masjid tuh ramai, kalau bukan saya tuh nggak bakalan seperti itu tuh. Tuh karena aku, karena saya, karena kami. Aku di situ, kami di situ. Seandainya tidak saya, kalaulah bukan saya, ini kalimat-kalimat yang menjadikan sebab kebaikan daripada kebaikan yang kita lakukan daripada kebaikan agama atau dunia sirna seketika kita mengedepankan merasa bahwasanya diri dia yang memiliki kebaikan tersebut. Kalaulah bukan saya, kalaulah bukan kami, kalaulah seandainya bukan peran daripada kami, semuanya tidak akan wujud. Maka amalan tersebut bagaikan kapas yang berterbangan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Maka semuanya akan bersaksi di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, wa dzalikum dhannukumul ladzi dhanantum bi rabbikum ardakum fa asbahtum minal khasirin. Begitu pula engkau berprasangka sebagaimana Allah tidak mengetahui, akan tetapi Allah subhanahu wa ta'ala mengetahui apa yang telah engkau lakukan, sehingga engkau termasuk orang-orang yang mendapatkan kerugian. Maka Allah katakan fa iyasbiru fannaru mathwan lakum. Seandainya mereka orang-orang kufur tersebut bersabar dengan dosa yang telah mereka lakukan, maka sesungguhnya tempat kembali mereka itu adalah fannaru mathwal lakum, dan tempat kembali dia adalah api neraka. Terkadang kita sabar dengan kemaksiatan, terkadang kita bersabar dengan dosa, tapi tidak pernah bersabar dengan ketaatan. Coba orang yang bermaksiat dengan minumannya, dengan judinya, itu kan kalau minum keluar duit. Sudah keluar duit, minumnya itu pahit misalnya. Wallahualam pahit apa enggak. Terus saking pahitnya, saking gak enaknya mukanya kalau lagi minum itu jelek. Minum seperti minum sambiroto, pahit. Sudah tahu pahit tapi masih diminum. Setelah dia minum jalannya sempoyongan. Akhirnya dia merasakan nikmat. Begitu juga kalau orang sakau atau orang yang lagi beli yang tepung warna putih itu 1 gramnya atau 1 onnya itu kan mahal. Dia cari duit, dia banting tulang, ujung-ujungnya duit dia dapatkan, dia beli yang seperti itu. Kemudian dia pakai. Semuanya tersebut mereka dapatkan bukan secara mudah. Bahkan ada orang yang mendapat
menyelamatkan daripada menghasilkan dosa besar dengan cara menjual diri. Maka Allah Subhanahu wa taala firmankan di dalam Al-Qur'an, wa iyasbiru fannaru maswalak. Seandainya mereka bersabar di dalam melakukan dosa, maka ketahuilah neraka itu akan menjadi tempat mereka. Wa iyasta'tibu famahum minal mu'tabin. Seandainya mereka mau bertobat kepada Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya orang yang terbabit yang amalan kufur kepada Allah Subhanahu wa taala, sebelum kematiannya dia mau bertobat, setelah kematiannya baru dia mau bertobat, maka sesungguhnya mereka bukan termasuk golongan orang-orang yang diberikan tobat kepada Allah Subhanahu wa taala. Berarti di sini masih ada, Allah berikan kesempatan kalau mau bertobat sebelum datangnya kematian, kalau mau berubah sebelum datangnya daripada kematian. Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan malaikat zabaniyah an rihuhum fi jahannam fatatruhal azzabaniyatu minhum bisur'atin asrata alafi asin fi jahannam. Maka seketika Allah Subhanahu wa taala melemparkan orang yang kufur bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Malaikat zabaniyah itu melemparkan seseorang tersebut ke dalam api neraka. Sekali lemparan mereka menemukan di tempat di neraka jahanam tersebut 10.000 kesalahan yang telah mereka buat. Ataupun mereka tahu bahwasanya kesalahan yang mereka buat ini bukan satu saja, tapi baru mereka ingat bahwasanya kesalahan yang mereka disebabkan diperintahkan Allah untuk dilemparkan dia ke neraka jahanam karena kemaksiatan yang pernah dia buat sebanyak 10.000 kemaksiatan, sehingga menyebabkan dirinya dilemparkan ke dalam api neraka jahanam. Fata'khudan naru ba'dhum ila rukbatihi wa ba'dhum ila awsatihi wa ba'dhum ila hulqumihi wa ba'dhum yaghraqu fiha. Ada yang sebahagian seketika malaikat lemparkan orang kafir tersebut, orang yang kufur tersebut ke neraka, sehingga mereka masuk ke dalam api neraka jahanam. Mereka terbenam, ada yang satu betis terbenamnya di dalam neraka jahanam. Ada yang dilemparkan malaikat zabaniyah, mereka langsung tenggelam sampai sepinggang mereka terbenam ke dalam neraka jahanam. Dan ada juga yang terbenam seketika dilemparkan malaikat zabaniyah, maka mereka terlemparkan sampai sampai mereka tenggelam, sampai yaghraqu fiha, tenggelam semuanya daripada jasadnya, enggak kelihatan lagi, dilempar masuk, enggak ada nongol lagi. Wa qala thumma takunu an-naru 'alaihim kal qubbati, sehingga api yang mereka masuk ke dalamnya ada yang sebetis, ada yang sepinggang, ada yang tenggelam dari seluruh badannya, maka neraka tersebut berbentuk atau menjadi berupa kubah di atasnya. Jadi ibarat panci, dimasukkan air, dimasukkan daging, dimasukkan ayam, kemudian ditutup panci itu namanya kalkubbati. Itu di dalam neraka. Kenapa menjadi seperti itu? Fama yabqa munfadun wa ma yabqa manfadun takhruju minha anfasuhum kama ruya. Sehingga tidak ada celah bagi orang yang kufur seketika masuk ke dalam neraka, tidak ada celah bagi mereka untuk keluar, untuk mendapatkan jalan keluar daripada mereka, daripada tempat yang telah dilemparkan malaikat tersebut akan dirinya tersebut. Maksudnya setelah malaikat lempar dia ke dalam neraka jahanam, udah nggak ada lagi jalan keluar. Kalau kita masuk ke Masjid Al-Mushola Al-Hidayah ini, ditutup musola, ditutup, masih ada jalan keluar, masih ada jalan keluar. Tapi seketika
Orang dilemparkan masuk ke dalam neraka dan menjadikan kubah daripada neraka jahanam setiap daripada orang-orang di dalamnya tersebut, sehingga tidak ada celah untuk mereka keluar daripada tempat tersebut. Wa qala kama ruya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, sebagaimana diriwayatkan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'ta bi rajulin min ahli an-nari qada jami'a umurihi fil 'aishi wa rahati, yani annahu mutanaimun fid dunya wa kana umruhu fi rahatin 'aishi wa sururi fayatrahunahu marratan wahidatan fin nari thumma yakhrujunahu wa yaquluna lahu hal ra'aita fid dunya rahatal 'aishi fayaqulu wallahi ma ra'aitu fid dunya rahatan 'aishin aslan nasiya kulla dzalika bidukhuliha marratan wahidatan. Maka seketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menceritakan, ada pada hari kiamat nanti seketika seseorang dilemparkan ke dalam neraka, dilemparkan malaikat Zabaniyah ke dalam neraka, kemudian para malaikat tersebut mengangkat salah seorang daripada mereka. Padahal mereka yang dilemparkan ini dulunya di dalam kehidupan dunia dia habiskan umurnya di dalam kenikmatan dunia. Jadi orang kaya, banyak duit, semuanya mudah. Maka dilemparkan oleh malaikat Zabaniyah yang dia memiliki kenikmatan daripada umurnya, seluruh umurnya ini menjadi orang yang mendapatkan kenikmatan di dalam kehidupan dunia tapi tidak beribadah, kufur kepada Allah Subhanahu wa taala. Orang tersebut dilemparkan, kemudian malaikat Zabaniyah mengangkat orang tersebut, bertanya, "Gimana? Apakah engkau merasakan kenikmatan dunia yang telah engkau rasakan dahulu?" Maka orang yang dilemparkan ke neraka jahanam tersebut mengatakan, "Wallahi, demi Allah, aku belum pernah merasakan kenikmatan yang sebenarnya setelah aku diceburkan ke dalam neraka jahanam ini satu kali." Maksudnya ulama katakan, kenikmatan seperti apapun di dalam kehidupan dunia, seketika kita dimasukkan ke dalam neraka, seketika orang yang kufur dimasukkan ke dalam neraka, maka kenikmatan dunia itu hilang seketika itu. Allah lupakan seketika itu dengan perihnya yang mana mereka masuk di dalam neraka jahanam tersebut. Wa iyadzu billah. Allahumma ajirna minan nar. Ya Allah, jauhkan kami, hindarkan kami daripada api neraka. Wa adkhilnal jannata bighairi hisab. Masukkan kami ke dalam surga tanpa hisab. Allahumma matti'na bi asma'ina wa absarina wa quwwatina abda ma abqaitana waj'alhu al-waritha minna waj'al sa'rana 'ala man zalamana wansurna 'ala man 'adana wa la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbara hammina wa la mablagha 'ilmina wa la ila an-nari masirana wa la ila an-nari masirana waj'alil jannata hiya darana waj'alil jannata hiya darana wa la tusallit 'alaina bi dhunubina man la yakhafuka fina wa la yarhamuna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, kami ucapkan ahlan wa sahlan biqudumikum, saudara-saudara kami dari Syria dan Tunis. Insyaallah kita mintakan kulaimat, targhibat, irsyadat wa taujihat minkum. Baca Arab di depan orang Arab, keder gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad sahibul khuluqil azim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma aftah bi khair wa akhtum bi khair waj'al aqibata umurina ila kulli khairin bi rahmatika ya arhamar rahimin.
قال الله تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. وقال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, setelah beliau mengucapkan salam, beliau memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian beliau bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau mengatakan, syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala yang menjadikan kita dikumpulkan di tempat yang baik bersama orang-orang yang baik, kemudian yang mencari kebaikan. Semoga kita termasuk orang-orang yang mendapatkan anugerah oleh Allah daripada setiap kebaikan-kebaikan tersebut. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, beliau membaca satu ayat daripada Al-Qur'an, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah." Siapa lagi perkataannya yang lebih baik melainkan orang yang mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala, beriman, beramal di dalam kehidupannya, sehingga beliau mengatakan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, la ghadwatun fi sabilillah aw rahatun, sepagi dan sepedang di jalan Allah Subhanahu wa taala di dalam ketaatan dan mengajak di dalam ketaatan itu lebih baik daripada dunia beserta isinya. نعم، جميع الفوز والفلاح هو فقط بيد الله جل جلاله. قال الله تعالى: ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وكل ما يتمناه المرء ويرغب به هو من خزائن الله جل جلاله. قال الله تعالى: وإن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. الله جل جلاله خالق الأشياء، خالق الأفعال، يفعل ما يشاء بقدرته ولا يحتاج لأحد من خلقه، وهو الصمد، وهو الذي جعل فوزنا وفلاحنا وفلاح البشرية جمعاء فقط بامتثال أوامره وعلى طريق نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, pada hakikatnya Allah Subhanahu wa taala meletakkan kejayaan, kebahagiaan di dalam kehidupan manusia, di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima." Orang yang taat kepada Allah, orang yang taat kepada Rasulullah, maka pada hakikatnya dia mendapatkan kebahagiaan dan kejayaan di dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. Ketahuilah sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala menciptakan daripada setiap yang ada di langit maupun yang ada di bumi. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjamin setiap yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan tersebut untuk menjadikan semua tersebut adalah sebagai kesempurnaan bagi orang yang taat kepada Allah. Wa in min syai'in, tidaklah segala sesuatu yang ada di bumi dan yang ada di langit melainkan yang menciptakan tersebut adalah Allah Subhanahu wa taala. Allah lah yang menciptakan keadaan, Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan suasana, dan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan daripada keadaan, daripada setiap keadaan di dalam kehidupan manusia atau di dalam kehidupan dunia, maka semuanya tersebut ada di dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Wa man yamtathil awamirillah wa ala tariq an-nabi sallallahu alaihi wasallam taqa alaihi mahabbatullah jalla jalaluhu wa yurzaq al-fahm wa yuwaffaq ila a'mal al-akhirah wa yataraqqa fi as-sifat صفات الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وصفات الصحابة رضي الله تعالى عنهم أجمعين. Barang siapa yang menjadikan hidupnya di dalam ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan di dalam kehidupan seorang hamba
pengetahuan di dalam agama, dan kecintaan Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Rasulnya akan menjadikan sebab wujud di dalam kehidupan seorang tersebut, sehingga mereka menjadi orang yang begitu mulia di sisi Allah di dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirat. أولى هذه الصفات هي صفة اليقين بالله والتوكل على الله المتحقق بالكلمة الطيبة لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله أي لا معبود بحق إلا الله، لا خالق ولا رازق ولا معز ولا مذل في الحقيقة إلا الله جل جلاله. قال الله تعالى: فاعلم أنه لا إله إلا الله. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. Maka yang perlu kita ketahui di dalam mewujudkan sifat yang pertama kali, yaitu sifat keyakinan kita kepada Allah, yaitu sifat kalimat la ilaha illallah. Tiada yang berhak diibadahi, tiada yang berhak diibadahi selain Allah, dan tiada Tuhan selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah sifat yang setiap orang hamba, setiap individual hamba harus wujud di dalam kehidupannya, di dalam hatinya. Sifat tersebut yaitu membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam hatinya, mengeluarkan kebesaran makhluk di dalam hatinya, sehingga dia yakin akan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabdakan, barang siapa di akhir daripada hidupnya mengucapkan la ilaha illallah, maka dia akan masuk ke dalam surga. Inilah kemuliaan kalimat la ilaha illallah. Sifatnya kalimat la ilaha illallah menjadikan seorang hamba tersebut akan mendapatkan kemuliaan-kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. كل الأنبياء عليهم الصلاة والسلام الله جل جلاله بعثهم من أجل يعرفوا المخلوق على الخالق، من أجل يعرفوه على لا إله إلا الله محمد رسول الله. Allah Subhanahu wa Ta'ala mengutus para anbiya alaihi salatu wassalam, para rasulnya di dalam kepada umatnya, melainkan tidak lain dan tidak bukan hanya semata-mata mengenalkan kepada umatnya pentingnya kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. موسى عليه الصلاة والسلام قال: يا رب خصني بدعاء أدعوك به لنفسي. قال له: يا موسى قل لا إله إلا الله. Sehingga Nabi Musa berdoa kepada Allah, ya Rabb, berikan aku doa khusus supaya aku bisa bermunajat kepada Engkau. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala mengatakan, wahai Musa, ucapkanlah kalimat la ilaha illallah di dalam doamu. قال له: يا رب كل الناس تقول لا إله إلا الله، أريد دعاء خاص لنفسي أدعوك به. قال له: يا موسى لو وضعت السماوات السبع والأراضين السبع في كفة ولا إله إلا الله في كفة لرجحت بهن لا إله إلا الله. Maka seketika itu Musa katakan, ya Allah, semua manusia mengucapkan doa yang sama dengan doa la ilaha illallah. Saya menginginkan doa yang lain, yang lebih khusus kepadaku. Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala katakan, ya Musa, wahai Musa, seandainya 7 petala langit dan 7 petala bumi ditaruh di satu timbangan, kemudian kalimat la ilaha illallah di timbangan sebelahnya, niscaya yang paling berat adalah kalimat la ilaha illallah. لا إله إلا الله كيف نغير وجهة هذا القلب من الدنيا إلى الآخرة، ومن الأسباب إلى أعمال الدين، ومن المخلوق إلى الخالق، لأن الفعال الحقيقي في هذا الكون الله جل جلاله، غير الله لا يفعل. Maka kalimat la ilaha illallah ini akan menjadikan sebab wujudnya keseluruhan di dalam kehidupan dunia dan kehidupan akhirah.
Kalau dia berada di hati, maka hati tersebut akan mengeluarkan kebesaran makhluk, memasukkan kebesaran Allah, dan mengeluarkan kebesaran daripada dunia dan memasukkan kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ketahuilah, setiap sesuatu yang wujud di dalam kehidupan dunia ini dengan sebab kalimat la ilaha illallah. الله جل جلاله بعثنا النبي صلى الله عليه وسلم إلى الناس كافة، إلى كل الناس، من أجل يبلغهم لا إله إلا الله. Dan begitu pula Rasulullah diutus kepada keseluruh manusia dikarenakan semata-mata untuk kalimat la ilaha illallah. نعم. لا إله إلا الله كيف يكون عنا اليقين كيقين الأنبياء ويقين الصحابة رضي الله تعالى عنهم أن الفعال في هذا الكون الله جل جلاله، غير الله لا يفعل. Maka sebagaimana yang terdapat di dalam kebanyakan sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang yakin dengan kalimat la ilaha illallah, tertanam di dalam kehidupan mereka keyakinan bahwasanya selain Allah Subhanahu wa taala tidak mampu berbuat apa-apa, bahwasanya Allah Subhanahu wa taala lah yang mampu menggerakkan di dalam setiap sesuatu tersebut. فعلينا أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم، وصورتنا كصورة النبي صلى الله عليه وسلم. فوزنا وفلاحنا في الدنيا والآخرة فقط بامتثال أوامر الله وعلى طريق النبي صلى الله عليه وسلم. كل الطرق تؤدي إلى الهلاك إلا طريق النبي صلى الله عليه وسلم يؤدي إلى الفوز والفلاح في الحياة الدنيا والآخرة. Maka kita mulailah belajar bagaimana kehidupan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kita implementasikan di dalam kehidupan kita. Kita meniru bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berpakaian. Kita meniru bagaimana Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam kehidupannya. Dan ketahuilah, jalan selain jalannya Nabi semuanya akan menuju kehancuran. Kecuali jalan yang menuju jalannya ittiba kepada Nabi akan mendatangkan, melahirkan kejayaan dan kebahagiaan di dalam kehidupan kita. فعلينا أن نطيع النبي صلى الله عليه وسلم في الصورة والسيرة والسريرة، في الأقوال والأفعال والأعمال والمحبة. قال الله تعالى وإن تطيعوه تهتدوا. Maka perlu kita meniru dari surah, sarirah, surah, sirah dan sarirah, bentuknya Nabi, mengetahui perjalanan Nabi dan mengetahui ahwalnya Nabi, keadaannya Nabi, dari gerak-geriknya, dari ucapannya, dari caranya, bagaimana kita bisa meniru-niru kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sebagaimana difirmankan di dalam Al-Quran, wa in tuti'u tahtadu. Barang siapa yang mentaati Rasul dan mentaati Allah dan Rasulnya, maka dia akan mendapatkan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Sehingga di dalam satu riwayat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabdakan, kullu ummati yadkhulunal jannah, seluruh umatku akan masuk ke dalam surga kecuali orang yang enggan. Kemudian para sahabat Nabi berkata, siapa yang enggan itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang mentaatiku masuk ke dalam surga, dan orang yang tidak mentaatiku dialah orang yang enggan masuk ke dalam surga. كيف يكون فكرنا مثل فكر النبي صلى الله عليه وسلم؟ فكر النبي صلى الله عليه وسلم كل الدنيا إلى يوم القيامة كل مخلوق يعرف مقصد حياته. كل مخلوق كيف الله جل جلاله ينقذه من بيئة الغفلة لبيئة الإيمان. كيف كل إنسان يتعرف على الله جل جلاله.
Maka selain itu pula bagaimana ada fikir risaunya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di dalam pikir kita, yaitu pikirnya Nabi bagaimana orang yang tadinya lalai kembali ingat di jalan Allah. Ini adalah pikirnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Tadinya orang yang jauh kepada Allah, dengan pikir dan risaunya Nabi, orang tersebut kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah satu kerja yang mulia. Seandainya kalau tidak ada pikirnya dan risaunya Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka tidak ada yang namanya hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Dengan pikirnya Nabi inilah kita belajar dan kita wujudkan di dalam pikir kita, sehingga Allah Subhanahu wa taala berikan petunjuk kepada kita dan orang lain. كيف نتحصل على مرضاة الله وعلى اتباع النبي صلى الله عليه وسلم؟ نخرج في سبيل الله من أجل إرضاء الله جل جلاله. Bagaimana kita untuk mendapatkan semuanya tersebut? Maka satu cara yang diberikan oleh para ulama, bagaimana kita meluangkan waktu untuk agama, kita meluangkan waktu, korban diri dan harta kita untuk agama, semata-mata mencari keridhaan Allah dan Rasulnya. Nabi sallallahu alaihi wasallam قال لغدوة في سبيل الله أو روحة خير من الدنيا وما فيها. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, sepagi sepetang di jalan Allah Subhanahu wa taala lebih baik daripada dunia beserta isinya. فنستعد إن شاء الله للخروج في سبيل الله حتى الله جل جلاله يرضى عنا. مستعدين إن شاء الله. Maka kita semuanya siap meluangkan waktu dan diri untuk agamanya Allah Subhanahu wa taala, belajar agamanya Allah Subhanahu wa taala sampai Allah Subhanahu wa taala ridha di dalam kehidupan kita. Semuanya ambil bagian insyaallah. Insyaallah. Sa'dun insyaallah. Siap semuanya insyaallah. Insyaallah. Jazakumullah khair. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sulaiman. Tadi dari ini satu lagi dua negara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد صاحب الخلق العظيم وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. Hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Selesai beliau mengucapkan salam dan kemudian beliau memuji Allah Subhanahu wa taala, kemudian beliau bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian beliau membaca firman Allah Subhanahu wa taala, "Innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu." Sesungguhnya orang yang beristiqamah di dalam innalladzina qalu istaqamu innalladzina qamu, sesungguhnya orang-orang yang beristiqamah di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala menurunkan ke atas dirinya para malaikat sehingga dikatakan kepada mereka, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, dan berikanlah kabar gembira kepada orang yang senantiasa istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah, mereka diberikan surga oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah berfirman, nahnu awliya'ukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kamilah yang menjadi penolong bagimu di dunia dan di akhirah. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Dan kemudian beliau katakan pula, Allah Subhanahu wa taala berfirman,
Ucapan yang mana lagi yang lebih baik yang orang tersebut mengajak kebaikan, mengajak kepada Allah Subhanahu wa taala. هذه الآيات الكريمة الطيبة المباركة الله تبارك وتعالى يوضح فيها مكانة المؤمن. Di dalam ayat tersebut Allah Subhanahu wa taala mau memberitahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala jadikan dengan sebab ini adalah posisi, mau memberitahu bahwasanya kedudukan orang yang beriman itu di sisi Allah Subhanahu wa taala. فالمؤمن المستقيم هو غال على الله غال على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Orang yang beriman itu di sisi Allah adalah orang yang mahal, dan orang yang begitu mulia di sisi Allah dan di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا الذين قضوا حياتهم بهذا العمر القصير بالإيمان والاستقامة لهم كرامات عند الله جل جلاله. Maka orang yang melakukan di dalam kehidupannya adalah perjalanan yang sebentar, akan tetapi yang dia lakukan di dalamnya dengan ketaatan, maka dia mendapatkan satu kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa taala dengan umur yang pendek tersebut. فأول كرامة أحبابي الكرام تتنزل عليهم الملائكة. Salah satu kemuliaan karomat yang didapatkan orang yang beriman yang istiqomah di dalam ketaatan kepada Allah, yang pertama turunnya malaikat ke atas dirinya. متى يكون هذا التنزل؟ عند سكرات الموت. Kapan kiranya malaikat turun kepada orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa taala dan senantiasa istiqomah? Seketika kematian mendatangkan dirinya, waktu sakaratul maut tersebutlah malaikat menolongnya di dalam nazaknya tersebut. عند سكرات الموت دائما المؤمن يخاف من الشيء المجهول ويحزن على الزوجة والأولاد والأموال وهذه الدنيا، فبهذه اللحظات تقول لهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. Maka seketika malaikat datang kepada orang sakaratul maut tersebut, kebanyakan orang sakaratul maut dalam keadaan bimbang, dalam keadaan sedih, dalam keadaan khawatir. Bagaimana keluarganya, bagaimana istrinya, bagaimana anaknya, bagaimana kalau dia mati sekarang. Itulah keadaan yang seketika setiap seorang yang hendak, yang merasakan sakaratul maut, maka dengan amalan-amalan yang rutin, yang istiqomah dia lakukan, maka malaikat katakan wa abshiru bil jannah, maka malaikat mengatakan engkau dikabarkan mendapatkan surga, sehingga kebimbangan seketika sakaratul maut itu hilang sirna di dalam kehidupan orang yang senantiasa istiqomah. Wal jannah جاء في وصفها ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Sehingga Allah tampakkan dengan malaikat, Allah tampakkan dengan wasilahnya malaikat dengan kenikmatan-kenikmatan surga seketika sakaratul mautnya, yang Allah tampakkan kenikmatan mala ainun ra'at, mata belum pernah melihat kenikmatan tersebut, wala udhunun sami'at, dan telinga belum pernah mendengar daripada kenikmatan tersebut, wala khatara ala qalbil bashar, dan tidak pernah kenikmatan daripada kenikmatan surga tersebut terlintas di dalam hati seorang hamba, tapi itu dilihatkan, diberikan, ditaruhkan di hadapan orang yang sedang sakaratul maut, yang mereka senantiasa istiqomah di dalam kehidupannya. Al-jannah fiha nahrul kautsar, fiha anhar min asal, anhar min laban, anhar min khamr, fiha thimar, fiha ashjar, fiha anhar, fiha hurul 'ain. كل هذه حبايبنا الكرام قال الله تبارك وتعالى نزلا من غفور رحيم. Allah. Maka seketika Allah tampakkan kenikmatan tersebut, ketahuilah di dalam surga tersebut ada sungai-sungai, ada mata air, yang sungai tersebut terbuat daripada sungai susu, sungai madu, sungai daripada setiap kenikmatan daripada rasa yang nikmat-nikmat, dan di dalamnya tersebut juga ada bidadari-bidadari yang cantik jelita. Semua kenikmatan-kenikmatan daripada surga tersebut diberikan kepada orang
yang istiqamah dan dinampakkan kepada orang yang istiqamah seketika meninggalnya, yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, nuzulan min ghafurir rahim, diturunkan semua tersebut, pemandangan tersebut kepada orang-orang yang Allah Subhanahu wa taala berikan keampunannya di dalam naza kehidupannya. فالنزل هو الضيافة السريعة للمؤمن إذا أصبح ضيفا عند أرحم الراحمين، فكل هذه الجنة هي ضيافة للمؤمن سريعة إذا أصبح عند أرحم الراحمين. أما الضيافة الأساسية في الجنة إنما هي رؤية الله جل جلاله. Maka ketahuilah kenikmatan-kenikmatan daripada kenikmatan surga tersebut pada hakikatnya diturunkan kepada orang-orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahkan ulama mengatakan kenikmatan tersebut adalah salah satu dhiyafah, penghormatan kepada tamu-tamunya Allah Subhanahu wa taala yang diberikan nanti kepada setiap orang-orang yang beriman, yang mereka yang senantiasa istiqomah di dalam amalannya. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك الكريم. آمين. اللهم متعنا بالنظر إلى وجهك وجه حبيبك محمد يا رب العالمين. آمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. إنك يا ربنا قريب مجيب للدعوات. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا ضالا إلا هديته ولا مريضا إلا شفيته وعافيته يا رب العالمين. اللهم ارحمنا إذا ولانا التراب وودعنا الأصحاب وانقطع النسيم ولا يبقى إلا وجهك الكريم. اللهم ارحمنا تحت الأرض. اللهم ارحمنا فوق الأرض. اللهم ارحمنا يوم العرض عليك يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولمن جلس معنا ولوالديهم ولكافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, jazakumullah khairan jazaa ala ihtimamikum. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan keistiqomahan kepada kita semua, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita husnul khatimah di dalam setiap amalan. Subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdika. Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsiran. Kami ucapkan ada beberapa maklumat akan kami sampaikan terkait dengan